Wel, mae hyn yn dibynnu lle da chi. Os dwi'n yn y cynulliad a dydd Mawrth, da ni'n dechrau yn y pwlgo am 4:08 yn y bore, felly des i cwth y committee clerks am 8 o'clock yn y bore, ac wedyn mynd da ni'n y cadeirydd yn y pwlgo subordinate legislation, wedyn symud ymlaen i pwlgo equal opportunities, ac wedyn symud ymlaen i group meeting, wedyn symud ymlaen i plenary, ac wedyn ar ôl plenary ti hanner 6-7 o'clock, mae'n y cyfarfodydd eraill yn Caerdydd. Felly, os ti'n yn y cynulliad yn Caerdydd, mae amser yn llawn, a mae'n gormod i wneud i det y gwir. Dyna pam mae'n rhaid ni cael fwy o'r aelodau. Os oedd yna fwy na 60 ohono ni, gobeithio, fyswn ni'n fwy o bobl i eistedd ar y pwllgorau, jyst gadael dipyn fwy o'r amser. Jyst i cwtho bobl yn Caerdydd. Yn y constituency, mae'n hollol wahanol. Dwi'n cynrychioli'r gogledd, felly weithiau dwi'n teithio miltoedd i fynd o'r un cyfarfodydd i llall, really lawr i Wrexham, i fyny i Saltney neu rhywbeth fel hwnna. Ond yn y constituency, dwi'n mwynhau mynd allan i cwth y grŵps a bobl yn unigolion i gwneud yn sicr bod mae pryderon nhw yn cael eu llywyd yn y cynulliad.